Са сыхәҭаахьала, даара, иарбан усумҭазаалакгьы садымгәаҟлакәан, са иахьынӡасҭаху исызнагаз. Аамҭа цагәышьеит, аха урҭ ашықәсқәа хатә ԥышәаран ицоит, иҳәеит аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа абжьаратәи рабиԥара ируаӡәку Виссарион Ҵәыџьба иусумҭақәа дрылацәажәо. Арҭ ажәақәа зеиԥшыҟам ала ирныԥшуеит аҟаза исахьаркыратә ҭыхрақәеи уи иусумҭатә ҟазшьеи. Ццакырак зҵам, ҩнуҵҟала иаауа, аҵанӡа иҭырҭәаау, аамҭала иԥышәоу. Виссарион Акәын-иԥа Ҵәыџьба диит Ҷлоу ақыҭан 1943 шықәсазы. Ҷлоутәи абжьаратәи ашкол ашьҭахь, 1961-63 шықәсқәа рзы уи далгеит ҩышықәсатәи Аҟәатәи асахьаҭыхратә студиа. Анаҩс, Николадзе ихьӡ зху Қарҭтәи асахьаҭыхратә ҵараиурҭа аԥшьбатәи акурс аҿы ддыртәеит. Ирҿиаратә лагамҭа анырра ӷәӷәа аиҭеит уаҟа рҵаҩыс имаз, еицырдыруа асахьаҭыхыҩцәа Шагали Малевичи рабиԥара иатәыз, ирзааигәаз Валентин Шипилов. Виссарион Ҵәыџьба уи аҵараиурҭа даналгаз, иҟаиҵаз идипломтә усумҭа, «Абырг» исахьа, иналукаауа хҭысны иҟалеит урҭ ашықәсқәа рзы. Убри нахысгьы иусумҭақәа еснагь азҿлымҳара рымоуп аҟазацәагьы ахәаԥшцәагьы рганахьала. Ихадароу аԥшшәоуп. Аԥшшәқәа реинраалашьа, реиҿбаашьа, насгьы адунеитә сахьаҭыхратә ҟазара знысхьоу амҩа, абни зегьы уаҩы дныԥшыланы, иахьа атема мацара дазааҭгыланы, ахаҭабзиара аҿыханҵа хьысҳа ианыҟалак, атема акгьы аҵанакӡом. 1966-72 шықәсқәа рзы Виссарион Ҵәыџьба аҵара иҵоит Қарҭтәи аҳәынҭқарратә сахьаҭыхратә академиаҿы. Иҵара хыркәшан даныхынҳәы нахыс, аус иуеит Чачба ихьӡ зху Аҟәатәи асахьаҭыхратә ҵараиурҭаҿы. Сахьаҭыхратә редакторс даман ажурнал «Аҟазара», анаҩс «Амцабз», иахьа уи асахьаҭыхратә ҵараиурҭа еиҳабыс дыҟоуп. Виссарион Ҵәыџьба 1972 шықәса раахыс Аԥснытәи асахьаҭыхыҩцәа реидгыла ацәыргақәҵақәа дрылахәуп. Урыстәылеи Аԥсни асахьаҭыхыҩцәа реидгылақәа дрылоуп. Иахьазы Амилаҭтә галереиаҿы иҟоуп Виссарион Ҵәыџьба иҿыханҵатә усумҭақәа 15, иара убас аграфикатә ҭыхымҭақәагьы. Уи адагьы, аҟаза иусумҭақәа ыҟоуп Қырҭтәылатәи аҳәынҭқарратә галереиаҿы, Урыстәылатәи асахьаркыратә фонд аҟны, Урыстәылеи аҳәаанырцә тәылақәа акыр рхатәы еизгамҭақәа рҟны. 60-тәи ашықәсқәа рзыҳәан иааиҵагылаз аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа абжьаратәи абиԥара аҟынтә дызлареиԥшу ҳәа акагьы ыҟаӡам. Зегь раԥхьаӡа иргыланы. Иара инапаҿы иикуа, инапаҿы иааигәа қыцәла дызлаҭыху аԥшшәқәа. Избан акәзар, егьырҭ абиԥарақәа рҟынтә иаауаз астиль ҳҳәозар, да, ахырхарҭақәа рҿы академиатә, асоветтә академиатә, мамзаргьы абри реализм ҳәа изҿу иаҳа иазааигәазар, иара иаарту аԥшшәала аҩра даналага нахыс уи убарҭоуп убри ацәаҳәа дшавагылаз, ну, даҿагылеит ҳәа ҳазҳәом, аха дшавагылаз иара ихатә хырхарҭа алихырц азыҳәан. Иара убри иара иалихыз амҩала даауеит, ну, ишыжәдыруа еиԥш, иара еиҵааӡаз аҵаҩцәа ивагылеит, иахьа ивагыланы аус руеит. Исҳәарц исҭаху, егьырҭ рхы иадырхәозар иаҳа еизадоу аԥштәқәа, иара иҩычоу, иаарту, асахьаҭыхцәа рҿы ирҳәоит, икшо аԥшшәқәа ирацәаны ахархәара ихы иаирхәон. Уи иара иусумҭақәа убарҭ излаҭихуаз ала, иҿыцу ажәакны абас далагылеит. Дазышәаҳәеит аҟаԥшь аԥшшәы, дазышәаҳәеит иҩежьыз аԥшшәы, дазышәаҳәеит, седро, аиаҵә аԥшшәы, ашьац ԥшшәала уҳәозар, седро, еиуеиԥшым абарҭ аԥшшәқәа зегьы-зегьы. Даҽакала уҳәозар, аԥсуаа ҳҿы уиаҟара имаҷны ҳхы иаҳархәоит ацәаҟәа злаҩычоу аԥшшәқәа рыла иаартны иаҳа иџьбараны дыҩуа далагеит. Хымԥада иҟоуп аԥышәа. Абри ауаҩы иааигәоу, 10 шықәсқәа ирылганы иусура аԥышәа ыҟоуп. Ҩба иҟоуп адунеитә культура, ииасхьоу адунеитә культура бзианы уаҩы идыруазароуп. Убри ахыԥшыларагьы ыҟоуп, хымԥада. Амала, ахыԥшыланы ани дара уреиԥшын ахсаала ҟаҵара акәым, аха ахыԥшылара цоит. Аха ҩныҵҟатәи иаауеит иара. Ани аԥышәеи ҩныҵҟатәи иаауеи. Ани ҩныҵҟатәи иаауа иара изакәу угәахаҭагьы иуздырӡом. Аш уанадгыло, ҿыц ииз уиҩызоуп, иҿыцу аш. Аҵыхәтәы шынурҵәо уздырӡом. Аҵыхәтәы шынурҵәо удыруазар уагьзалагои? Егьабоуҭаху? Амни иузымдыруа ауп ахи аҵыхәеи. Арҿиара убри ауп.